Kaya't kablaawak na kayo itinapatid nga nagan ni Apo tayo nga Kristo, parabor kental na ti umadu iti tumunggal maysa babaan ti panang maamukan ni Apo tayo nga Kristo. Today is February 8, 2025. Ti ibingay ko tatakat pamati. Okay. Umay iti pamati babaan iti panagdengeg ken panagdengeg iti sasao ni Kristo. Ngam kayat kung ibingay daytoy Matthew chapter 14. Mangrugi iti 22 aging gana iti 32. Daytoy iti istorya iti kalpasan nga pakanen ni Jesus iti more than 5,000 people iti tinapay ken ikan. Okay. Kalpasan na nga pakanan ni Jesus iti rumabiin nagbangka pinauna na dagiti disipulos na. Ket isuna napan ijay bantay nga agkararag. Okay. Isu nga inmun una dagiti disipulos na. Ngam idi rabbi. Okay. Nagbuteng dagiti adalan gaputa ti bangka wenno ti baybay ket napigsa ti angin ken dijay bangkada ket maidaldaluyon maiyang angin subsubagan ti angin dijay bangkada. Imagine ni rabbi dijay pumarbangon. Okay. Ket nagbuteng da karkaro idi nga makita da nga dati tao nga magmagna ijay baybay. Okay? So nga kunada al-alya ngem nagsao ni Jesus. Saan kayo magbutang siyak daytoy? Kunana. Ket idi nga mangngeg ni Pedro nga ni Jesus tinagsao kunana ijay 14:28 ti Matthew. No agpayso asika ayaban nakman ditayan mo magna iti rabaw iti dano. Okay. Kunana Jesus umay ka dimsa ang ngarud ni Pedro iti bangka ket nagna iti danom amapan ken Jesus. Ngem nagbuteng idi madlaw na ti angin ket idi lumneden inyikis na apo isalakan dak. Ginawat adagos ni Jesus ti iman ni Pedro. Ket ginuyod na sana kinuna nagbasit kit iti pamati mo. Apay ang nagdua-dua ka, limugan da adwa iti bangka, ket nagtalnan ti angin. Okay. Umuna ditoy ayaten nga kakabsat. Idin may ti tiyempo nga nagbuteng dagiti disipulos. Nagbuteng da tarabii, nagpigsa ti angin. Ititinga iti baybay. Okay. Karkaro pa'y. Nagbutong datan na pigsat angin eh. Imagine nyo no da kayo dayjay. Nagpigsat angin. Delikado. May karkaro pa'y nga adam makita da nga magmagna. Nga tao ijay rabaw iti danom. Apay ada aya iti tao nga makapagna iti rabaw iti danom. And that is unusual. Saan nga mararami di jay. Once nga nakakita dati kasi iti how many years dagiti agkalkalap nga disipulo dating agkalkalap nga disipulo da Peter. Okay, awan iti nakikita da nga tao nga magmagna iti rabaw iti baybay. But at that time nakakita da sapay nagpigsa iti angin. Ngem amuyo idi nagsao ni Jesus in may iti talna kadakwada. Ayatan nga kakabsat no ti sao ni Jesus iti dengdenggen tayo umay ti talna. Because Jesus is the peace of God. He is the Prince of Peace. Okay? Isu na iti talna niya ako Diyos. Mayat iti sao ni Jesus nga dengdenggen tayo. Isu nga kunanang nga faith cometh by hearing in hearing
the Word of God. Panagdengeg iti sasaw ni Apo Diyos. Okay. Amuyo ayatan nga kakabsat. I learn in my life. Nabayagak man nga agpaspastor nga DJ kabayag ko 20 years, more than 20 years nga nagpastora. Dagijay nga nang ko. Isu iti nang ted iti pigsa. Isu iti nang ted iti talnak nang kunga sa une Jesus. Isu iti nang papigsa kanyak, nang papigsa ijay pamilya, nang papigsa iti panagministro. Awan iti sabado. Dagijay nga nang nangeg ko, dagijay nga binasbasak, dagijay nga in-meditate ko nga sao ni Kristo. No apay nga kunatayo nga nagbaligit tayo kadagiti suliso, nagbaligit tayo kadagiti kapadasan iti biyag, nagbaligit tayo kadagiti problema iti biyag, kadagiti uyaw, kadagiti kinakurang, iti patay. Adu iti napadasan tayo. But because of the Word of God, nga nang nanggan tayo ayatan nga kakabsat, we are here still standing. Okay. Idinangugda in may itital na kadakwada. Amen? Okay. Ijay verse 28, kunani Peter, Apo, kinunana. No agpaiso asika, ayaban nakman ditayan mo, magna itirabaw iti danom. Anyati ko na Jesus, nagsao ni Jesus. Ni Peter kat, isuti spokesperson. Agsao, nga saan na nga panunutan. Iso na iti kanangin, iso na iti spokesperson naro. Ti iso na kat agsao sanan to panunutan. Haan nga agpanunot sanan to ibaga. Okay, no di kat agsao sanan to panunutan. Ayan yun. Agsao sanan to panunutan. Yun no panunutan na pa sanan to ibaga. Gaputa ni Pedro DJ adutis sa unay. Sana nga panunutan kat agsao nga dagos. Remember, idi nga DJ Mount of Transfiguration. Nakita da Jesus ni Elias kan ni Moses. Kat kunana, if you want Lord, kunana, agaramit kami iti talo nga shelter. Sagmamaysa kayo. Agasong nga DJ, naglaing nga nang ibaga iti kasday nga saan nga panunutan. Pay kasapulan ayada Jesus, da Elias, da Moses iti shelter. Ngum adamot ti nagsayaatan na. Uray no saan nga pinanunot. DJ inbagana, pinalubusan mo't na Jesus. Umay ka kinuna na Jesus. Kat dimsaag nga rod ni Pedro. Iti bangkakat nagna iti danom amapan ka ni Jesus. Awan ti problema. DJ baybay iparang na iti problema. DJ baybay iparang na dagijay kapadasan iti biyag. Taagang angin. Bagyo iti biyag. Hallelujah. Iparang na iti pakayuyawan tayo. Iparang na iti persecution. Iparang na dagijay rigat iti biyag. Okay. DJ baybay, DJ angin, ayatan nga kakabsat. Kat gaputan ng ngugna iti boses na Jesus, iti sao na Jesus nga kunana umay ka. Naadaan iti pigsa nga dimsaag, iti bangka, iti tinga, iti baybay, iti tinga, iti winuparbangon. Hallelujah. Napadasan ni Pedro, iti milagro, unusual. Nakaskas daw. First time in his life. Namingsan iti biyag na. Biliban tayo nga ni Pedro. Oray no indinay na na Jesus ti 3 times. Napadasa na nga nagna iti baybay. Because nangug na ti sao ni Jesus. Kat inaramid na nagturnog iti sao ni Jesus.
Hallelujah. Isong ano DJ sa una Jesus ti dengdenggen tayo. Pumiksa ti pamati tayo. Inya iti dengdenggen tayo. Faith cometh by hearing, in hearing the word of God. Uray balik-baliktadon tayo iti Biblia. Dagiti nga kunana iti Biblia nga rin mangay. Okay. Dagiti agdengeg ti sao ni Apo Dios. Dagiti agbasa ti sao ni Apo Dios. Those who study the word of God, those who meditate the word of God day and night. Psalms chapter 1, Jeremiah chapter 17, verse 7 to 9, Joshua 1:8. Tapno si kakat rumang ay iti biyag mo. Tapno si kakat saan ka nga agbutom iti problema. Tapno si kakat nabaligi ka kadag iti problema iti biyag. Iti sikreto na laang dayjay is to hear the word of God, is to study the word of God, is to meditate the word of God. Kasjay. Hallelujah. Isu nga nagnan ni Pedro, idi nga nangngeg na, pinati na iti sao na Jesus ken kuan. Padasa na iti milagro. Tiday iti nga gundaway, you can also walk above your problem, above your struggles, above what you fear. Dagiti nga pagbutbut ngam, dagita nga problema, dagita nga kabusor mo nga manguy-uyaw ken ka. Amin nga kapadasan iti biyag. Mabalin mo nga baddakan dagita. If you are hearing the word of God, if you study the word of God, if you meditate the word of God day and night, 24/7. So nga syakat ay mas tatanga 2025 kasapulan nga bumangonak iti alas 4 iti bigat. Tapno iti kasta agmeditate agkararagak ag-istadyak iti sasao ni Apo Dios ag-exercise akpay iti bagita kasapulan ti exercise gaputa kayat ko nga umatidog ti biyag ko, kayat ko nga nasalun atak, kayat ko nga adati bilag ti sao ni Apo Diyos nga ibingbingay tayo ayatan nga kakabsa. Amen. Madaydayaw ti Apo. Ngam daytoy, ngam idi nagbuteng, idi madlaw na ti angin, ket lumneden, inyekis na Apo isalakan na. Idi nga nagtalyaw. Kinita na iti daluyon. Ijay nga ng rugi nga lumnod. Dahito iti panunutan niyo. No, tikitahan tayo kat jay problema tayo. No, iti dangdanggan tayo kat dagi jay problema. Dagi jay nga chismis iti dangdanggan tayo. No, dagi jay nga utang mo iti panunutan. No, iti television iti kanayon mo nga buybuyaan. Wino agbababad ka iti television, agbababad ka iti teleserye, agbababad ka iti awan iti usar na nga buybuyaan. Kas pangarigan batang Quiapo. Hallelujah. Ikanda ka lang ti problema dita, luklukunda ka lang ni Coco Martin. Gaputa saan nga malmalpas ag subli-subli ti problema. Inya pa iti dangdanggan yo ada nang ko nga estudyante ag dangdangag iti barangay love story. Mangted iti stress dagi jay han nga mangsulbar iti problema dagi jay han nga mangted iti pamati dagi jay. Okay, anya iti kunana it is the word of God. No iti kabuso mo iti kanayon nga panpanunutan kitaan ibagakken ka. That will make you sink in your problem, in the sea of your problem, in the sea of your struggles. Ngam no mapasamak iti kasta call Jesus. Jesus kunana ni Peter immediately tinulungan ni Jesus. Tulungan na kayo na Jesus, yung tuno awagan niyo, itinagan. Just call Jesus, meditate His word, hear His word. Amen.